Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ July ha pa 24 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ, ka naˉ 8 te leh 9 hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, teˇ hpawˇ le le lo nyiˉ tiˍ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, hoˆ tiˍ taˍ laˇ ve maˇ heˆ. Dawˇ maˇ tawˆ ve htawˇ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ htaˇ hk'a gaˬ maˇ heˆ. Fawˉ mehˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, ga laˇ paˍ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Shu dawˆ baˬ laˇ ve htawˇ, luˬ k'ai htaˇ hk'a gaˬ maˇ heˆ. Huˉ yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ haˉ hk'e htaˇ mvuhˇ maˇ hpeuꞈ sheˍ, mvuhˇ hpeuꞈ awˬ caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ caˇ yehˬ te leh yehˬ miˉ hpeꞈ lo nyi-a leh, a pi ma teˇ g'aˇ chi yaꞈ la ve yoˬ. Neh paˉ lo yaꞈ la leh, yehˬ hawˉ lo cawˬ ve aˉ k'aꞈ yehˬ lo yaꞈ-e te htaˇ, aˉ k'aꞈ yehˬ g'uˇ suhˍ lo mui tehꞈ sheˍ leh, miˬ chaˇ-oˬ ve mvuhꞈ aꞈ hk'e te tcuhˆ g'awˬ ve yoˬ. Mvuhꞈ g'awˬ baˬ chehˇ ve hehˉ dawˇ ve maˇ heˆ lawˬ le. Yawˇ k'aꞈ caˇ peuˬ-a leh yaꞈ la leh aˉ k'aꞈ yehˬ k'ai te ve teˇ yanˇ htaˇ, oˉ k'oˍ meuˬ-a laˇ leh, mui tehꞈ sheˍ leh maˇ g'a paˍ-e tuˬ awˬ pon, mvuhꞈ cehˬ aꞈ tcuhˆ g'awˬ leh maˇ paˍ-e tuˬ te chehˇ ve lawˬ. A pi yawˇ htaꞈ chiˇ leh shiˉ yuˬ lo yuˬ k'ai piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ suhˍ taˆ jaˇ ve pa taw, chaw hkawˇ maˇ k'awꞈ nawˇ laˇ-oˬ. A shaꞈ leh k'ai taˉ ve teˇ maˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ jaw taˉ ve yoˬ. Maˇ g'a paˍ-e tuˬ awˬ pon g'a tcuhˆ g'awˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw maˇ g'a paˍ-e tuˬ loˍ ve, leuˉ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ g'a paˍ-e tuˬ awˬ pon, huˉ yeˬ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ chi ma k'awˇ ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo, chi teˇ hkui ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ g'a paˍ-e tuˬ awˬ pon, mvuhꞈ cehˬ htaꞈ g'aˇ va tuˬ ve teˇ maˬ maˬ htaꞈ tcuhˆ yuˬ taˍ leh g'a huˉ yeˬ ve hk'e le g'a te chehˇ ve awˬ lawn k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve, haˉ pui shiˍ g'awˆ pfuhˇ ve hk'e le yoˬ le. Awˬ bon maˇ cawˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, chehˇ sha cawˬ sha ve htaꞈ g'a k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ law k'o, hpfuhˇ maˇ cawˬ k'oˆ leh naˬ suh loˬ k'oˆ ve hk'e yoˬ le. Hpfuhˇ maˇ cawˬ k'o, gu laˇ ga laˇ tuˬ ve kaꞈ awˬ hk'aˇ te laˇ maˇ g'a ve awˬ hk'e, haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve awˬ hk'e awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'a shuˍ, hpu ca shi ca ve k'oˆ ve kaꞈ cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ca maˇ g'a. Nawˬ hawˉ g'a ve chaw nawˬ k'awꞈ vuiˬ maˇ g'a ve awˬ hk'e awˬ hk'aw lo gaˬ ve pa taw, hk'aˬ hk'e te g'a vuiˬ hawˉ caˇ tuˬ naˍ maˇ shiˍ-oˬ ve, oˇ k'o maˇ hteˇ maˇ cawˇ, hk'awˇ caˇ, nyiˇ caˇ ve, baˆ caˇ ve teˇ hpaˍ te ve chaw teˇ hpaˍ teˇ k'o maˇ haˍ naˉ. Shu mawˇ teˇ hkui ca hiˉ yuˬ-a ve yawˇ awˬ pon haˍ ve maˇ heˆ ve aˬ. Shu awˬ hk'oˆ nyiˇ caˇ baˆ caˇ ve yawˇ awˬ pon haˍ ve maˇ heˆ ve aˬ. Oˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te caˇ ve bvuhˇ viˇ leh awˬ yeˬ kuiˉ ve taˇ tuˬ taˇ kaˍ te leh taˇ kaˍ lonˉ vaˇ caˇ ve k'oˆ ve kaꞈ le, miˬ tcuhˉ miˬ leh lo ca te ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, mehˆ hk'oˆ mawˬ ve maˇ heˆ ve pa taw, oˇ hk'e te caˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o maˇ haˍ ve yoˬ. Yehˬ lonˉ teˇ yehˬ peuˬ teˇ yehˬ te ve, mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh veuˬ tcuhˉ ve, veuꞈ k'aˇ daꞈ daꞈ veuꞈ ve k'awꞈ peˍ laꞈ sheh hk'a peuˬ kaꞈ shehˉ bai shi caˇ teˇ teˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo k'ehˆ te chehˇ ve chaw cawˬ ve hk'e le. Caˇ tuˬ maˇ cawˬ la ve pa taw g'a pehˇ caˇ chehˇ ve kanˉ lehˬ, g'a shawˍ yehˇ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ htaˇ, awˬ pa awˬ kui shu kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ ve aˬ, hpehꞈ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ k'o awˬ hk'aw leh, shu hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ piˇ neˬ, shu hk'e le hk'aˬ hk'e te k'o chi hk'e te caˇ-e tehꞈ k'oˆ leh te caˇ k'ai ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a huˉ yeˬ ve yoˬ le. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon, shu mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'aˇ dawˬ leh g'uˇ ve pa taw ngaˬ hui g'a maˇ g'a dawˬ g'uˇ tuˬ awˬ pon, g'a huˉ yeˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui lehˬ teˇ hpawˇ le le-o nyiˉ tiˍ taˍ laˇ ve htawˇ, nyiˉ tiˍ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, hoˆ tiˍ taˍ laˇ ve maˇ heˆ. Nyiˉ tiˉ k'o nyiˉ tiˍ laˇ ve yoˬ. Nyiˉ tiˍ laˇ ve k'oˆ chaw, peu-eˬ kuiˬ awˬ hpeꞈ ehˉ cawˬ sheˍ naˉ, hoˆ tiˍ laˇ ve maˇ heˆ. Hoˆ tiˍ laˇ k'o lehˬ tawˆ-e maˇ gaˬ-oˬ le. Dawˇ maˇ tawˆ ve htawˇ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ htaˇ hk'a gaˬ maˇ heˆ. Dawˇ teˇ oˇ maˇ tawˆ, dawˇ maˇ pawˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ teuꞈ jaˇ-oˬ ve maˇ heˆ. Meuˍ duˇ leh haˉ htawnˍ ve hk'e maˇ heˆ ve maˇ leh sheˍ k'oˆ gaˇ ve, fawˉ mehˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, ga laˇ paˍ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Shu dawˆ baˬ laˇ ve htawˇ luˬ k'ai htaˇ hk'a gaˬ maˇ heˆ. K'oˆ gaˇ ve awˬ dawˇ law kuiˬ cawˬ sheˍ, ponˬ kuiˬ cawˬ sheˍ, huˉ yeˬ g'a sheˍ k'oˆ gaˇ ve, chi hk'e ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e le ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, chi hk'e le tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ kaˍ lo, chi hk'e nyiˇ ve baˆ ve awˬ kaˍ lo, chi hk'e le ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ caˇ g'aˇ lehꞈ laˇ ve ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ laˇ ve awˬ kaˍ lo, htu lehˬ te leh huˉ yeˬ g'a tuˬ awˬ pon g'a tcuhˆ g'awˬ tuˬ ve, g'a huˉ yeˬ tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Maˇ g'a paiˍ tuˬ awˬ pon, co ca taˍ ve chaw teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ maˬ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 39 ka nehˉ 7 leh 23 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Yoˇsehꞈ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Shu ciˍ g'a te chehˇ ve yoˬ. Ponˬ kuiˬ tiˉ k'o maˇ cawˬ. Ponˬ gaˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ tawˆ la ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. Yawˇ ve awˬ shehˍ ma yawˇ htaꞈ beˬ laˇ ve hkawˇ htaꞈ na leh awˬ shehˍ ma geh chehˇ tuˬ ve, Awˬ shehˍ ma geh chehˇ a k'o, chi awˬ pawˆ teˇ hpaˍ miˇ ma ve awˬ hpawˇ ehˉ k'oˆ a k'o, yawˇ awˬ ceˬ ve chehˇ kuiˬ lo g'aˇ poˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ yaꞈ k'aw chi ve teˇ caˆ htaꞈ maˇ leuˆ. Chi ve htaꞈ maˇ leuˆ yoˬ. Chi ve htaꞈ yawˇ maˇ te. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ yawˇ yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, htawnˍ hk'aw lo luꞈ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'a va chehˇ ve pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ tcuhˆ yuˬ a ve G'uiˬsha chi lehˬ, yawˇ huˉ yiˍ a ve G'uiˬsha chi lehˬ, yawˇ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la tcuh piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ taˇ ca k'oˆ gaˇ ve le. Ponˬ gaˇ jaˇ kaꞈ ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ taˇ ca. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi leh vawˆ ciˇ taˍ leh huˉ yeˬ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ te tuˬ hpeh k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ ve dawˬ ve kaꞈ yawˇ hui htaꞈ le nyiˇ caˇ baˆ caˇ tcuh ve hk'e naˉ, maˇ daꞈ kehˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha maˇ te yaꞈ yawˇ hui maˇ caˇ le. Shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tcuh ve, G'uiˬsha maˇ te yaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui. G'uiˬsha geh bon taˇ lawˬ k'oˆ leh tawˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, maˇ na G'uiˬsha htaꞈ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ ve. Chi pa taw yawˇ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ le. Shu mvuhˇmiˬ lo chehˇ a ve pa taw awˬ hk'aw leh shu hkawˇ na leh shu uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo chehˇ a veuˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve G'uiˬsha chiˇ baˬ a veuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ, G'uiˬsha htaꞈ vawˆ ciˇ ve yiˬ huˉ yeˬ a ve pa taw, hk'aoˍ gaˬ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ leh chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve pa taw, shu uˉ peunˍ laˇ ve, shu nyiˉ leh baˆ la ve, shu geh chehˇ a ve pa taw, Roˉmaꞈ gaˬ k'o Roˉmaꞈ chaw hk'e le te k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ shu hk'e le te a yoˬ tehꞈ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hk'aˬ maˇ haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ huˉ yeˬ g'a tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve tehꞈ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ 15 maˬ ka naˆ 21 leh 28 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Yeˍsuˆ ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon Hkaˍnanˍniˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ chi a yeˇ maˇ taˍ piˇ, tawˇ kaꞈ maˇ yaw piˇ. Tawˇ maˇ yaw piˇ, a yeˇ maˇ taˍ piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chi a ciˉ ga piˇ a tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hk'e k'awꞈ vaˇ keu a laˇ ve awˬ jaˇ jaˇ ve, hpuiˇ, ngaˬ hui yaˇ aꞈ caˇ tuˬ gu a ve caˇ tuˬ chi hk'aˬ hk'e te hpuiˇ aꞈ caˇ caˍ hpehꞈ-o k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ miˇ ma chi ve kaꞈ lehˬ nyi ma maˇ luˬ le. Yawˇ hui k'o yaˇ k'oˆ ve ngaˬ hui a k'o hpuiˇ shawˍ laˇ ve, shawˍ baˬ laˇ ve k'oˆ leh nyi ma maˇ luˬ. Yawˇ htoꞈ ma heuˆ gaˇ jaˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve yaˇ miˇ neˇ geh ve htaꞈ gu na-e laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw, hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo yoˬ. Hpuiˇ k'oˆ ve, awˬ shehˍ hpaˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ caˇ sheˆ a k'o g'awˆ caˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ piˇ a htaˇ, yawˇ dawˇ law jaˇ ve, yawˇ ve yaˇ miˇ neˇ tawˆ e ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve teˇ maˬ g'a tuˬ awˬ pon, shawˍ baˬ laˇ ve, chiˇ baˬ laˇ ve, a yeˇ maˇ te laˇ ve, k'oˆ pehˇ yaw pehˆ laˇ ve, hk'aˬ hk'e ve g'a hkanˍ kaꞈ, heuˆ gaˇ ve teˇ maˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, hk'a dehꞈ yonˍ leh dawˇ law ve teˇ ceuˬ cawˬ leh, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve htaꞈ g'a tuˬ hk'a dehꞈ huˉ yeˬ a ve yoˬ law k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o g'a ve law tehꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ te ve pa taw ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve g'a hkanˍ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ taˇ yonˍ, maˇ yonˍ k'o g'a ponˬ ve yoˬ. Maˇ yonˍ leh, maˇ yonˍ k'oˆ leh ponˬ laˇ ve chaw kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve hk'e le. Ngaˬ lehˬ yonˍ ve yoˬ, maˇ chiˇ baˬ k'oˆ leh a shaꞈ taˍ ve chaw laiˉ g'aˇ kaꞈ cawˬ ve. Chi pa taw Maˍtuˇraˆ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Maˍtuˇraˆ teˇ hpaˍ ve awˬ suhˍ chi awˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ yawˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon hkanˍ suh taˉ ve chaw teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chaw yaꞈ nyi cawˬ la taˍ ve awˬ bon chi tawˆ la taˍ ve, yawˇ hui lehˬ maˇ huˉ yeˬ haˉ taˉ leh hpehˇ baˬ haˉ laˇ hk'e, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve miˬguiˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ kaꞈ cawˬ tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui chi miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ heˆ leh shu mvuhˇ shu miˬ lo ngaˬ hui gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yonˍ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpehˇ baˬ aˉ tuˬ awˬ pon, hpehˇ k'ai aˉ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ maˇ kuˬ maˇ ca tuˬ awˬ pon, hpehꞈ la piˇ lawˬ ve haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ la tuˬ yoˬ. Kanˉ maˇ cawˬ ve, jeˬ cha ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, ca dawˇ maˇ tawˆ ve, ca g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve hk'a dehꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ chiˇ baˬ k'oˆ ve, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shaˍsaˍnaˍ kanˉ te taˍ ve saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ taˍ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ chi taw taw g'a tuꞈ hkanˍ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon maˇ heˆ ve hk'e k'o, ngaˬ chi hk'e hkanˍ maˇ g'a taˍ tehꞈ yawˇ k'oˆ taˍ jaw ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, nyiˉ na baˆ laˇ ve, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ laˇ ve, haˍ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'aˬ ma g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ law ve teˇ ceuˬ yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ kaꞈ ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ chi yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ hk'e awˬ hk'aw lo gaˬ kaꞈ dawˇ law chehˇ a tuˬ sheˍ loˍ ve yoˬ le. Aˬ miˍ beuˬ hpfuh hk'aw lo gaˬ ve, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo gaˬ ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve oˇ ve awˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ sheˍ law le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ law kuiˬ G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ pa taw, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve kaꞈ dawˇ law chehˇ tuˬ loˍ sheˍ ve, Awˬ lawn k'o, awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ co tiꞈ ha tiꞈ sheˉ uˉ tcuhˍ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ Hpeuꞈ maˍ liꞈ 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ g'a paiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ g'a pfuhˇ e tuˬ, maˇ g'a ce tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ le le, January ha pa 4 nyi gaˬ k'o, ma mvuhˇmiˬ ponˬ ve hpehˇ ve awˬ nyi htaˇ leˬ guiˇ ve cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Uˉ geh dawˆ daꞈ ve k'oˆ ve, teˇ hpaˍ k'o htuˉ pui dawˆ daꞈ ve k'oˆ ve naˉ, uˉ geh te dawˆ daꞈ ve k'oˆ loˬ le. Vaˇ hteh k'oˍ vaˇ cawˆ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ hk'e te mui taˍ leh, chi htuˉ pui hk'aw teˇ ceuˬ ceuˬ lawehˬ ve keu leh dawˆ ve laˇ mehˆ k'o, uˉ geh te leh dawˆ ce daꞈ ve naˉ. Chi hk'e te dawˆ ce daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ ce ve chaw chi awˬ laꞈ shawˍ g'a ve g'aˇ shiˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o, awˬ hk'oˆ chehˇ a ve k'oˆ chaw, ce tuˬ k'oˆ ve chaw, 80% ရာခိုင်နှုန်း, ce hpawˇ cawˬ jaˇ ve awˬ lawn k'o, vaˇ hteh k'oˍ leˆ ve hk'oˆ g'a g'aˇ ve k'o, awˬ g'aˇ te feu a k'o g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw, chaw hk'ehˇ hk'aw ceh mui leh bvuhꞈ teh k'o ceh nuˆ tiꞈ pa taw ce la ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ le dawˇ a ve a kaꞈ awˬ to, maˇ hkawˇ k'o hanˍ chehˆ k'oˆ ve naˉ, awˬ to oˇ paˇ maˇ g'a ce tuˬ, maˇ g'a g'aˇ ce tuˬ awˬ pon awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ tiˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ hk'aw leh awˬ leh meuˇ k'o g'aˇ shehˍ hpaˇ pehꞈ leh laꞈ shawˍ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yaˇ ehˉ liꞈ gui htaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Maˇ g'a ce tuˬ, yeˬ tuˬ awˬ pon g'a huˉ yeˬ ve yoˬ. G'a mui yeˬ ve yoˬ naˉ, uˉ geh dawˆ ve k'o. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve cawˬ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve cawˬ ve, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ laˇ ve cawˬ ve, nyiˉ la baˇ la ve cawˬ ve, ca ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, huˉ yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aweh heuˆ tcuhˉ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ ceh ce tcuhˉ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ hui yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'o, awˬ hk'aw leh awˬ leh meuˇ k'o g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui huˉ yeˬ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh huˉ yeˬ chehˇ a veuˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha haꞈ k'aˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve, shiˉ peuˬ awˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ laˬ peuˬ daꞈ. Yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, hk'aˬ ma haꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ ngaˬ hui huˉ yeˬ tuˬ loˍ ve awˬ lawn, huˉ yeˬ g'a k'o awˬ leh meuˇ k'o hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve chaw awˬ bon g'a tuˬ awˬ lawn, awˬ leh hk'a gaˬ huˉ yeˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, huˉ yeˬ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ huˉ yeˬ g'a tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, teˇ nyi ma toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a cawˬ leh, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve hawˉ lo kanˉ te biˇ ve hk'e le, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh te chehˇ ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui kanˉ te g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ ha cawˬ a leh g'a zuhꞈ taˍ ve cawˬ ve pa taw, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o daꞈ jaˇ ve awˬ bon g'a taˍ ve htawˇ kaꞈ, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law, kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve beˬ ve lawˇ ve shoˍ shoˍ shaˍ shaˍ ve awˬ kaˬ lo nyi ma maˇ sha leh, hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ nyi teˇ nyi lehˬ, ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'a maˇ hpehꞈ ve tehꞈ shiˍ leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ a hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ taˍ leh, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ g'a leh hkanˍ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh chehˇ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma leh yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve awˬ bon yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh keu laˇ tuˬ lawˬ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ te leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw uiˍ la daꞈ la leh g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a hk'aw piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e lehˬ haꞈ shaˉ piˇ ve, cuˇ yiˍ ca tcuh henˇ tcuh ve leh ga piˇ maˍ piˇ ve ceh tiˉ te g'a ve yoˬ. Yawˇ hui shiˍ la puiˉ la cheuˬ la daꞈ la leh awˬ bon g'a tuˬ lehˬ, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ ve htaꞈ loˍ jaˇ ve pa taw, awˬ to htaꞈ hu g'a leh nyi ma htaꞈ hu maˇ g'a ve ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ naˍ, ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e, ngaˬ hui tawˇ yaw ve nyi ma taˍ ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ g'euˆ shu htaꞈ paw piˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ laˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ yehˇ gaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ laˇ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Naˍ ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ sheˍ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ mawˬ pui tuˬ, teˇ kuiˬ teˇ cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ cawˬ k'ai leh, teˇ g'aˇ tuˬ po G'uiˬsha a loˍ miˬguiˬ hk'aw lo piˇ daꞈ tuˬ po ngaˬ teˇ g'aˇ tuˬ, naˍ ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ ve naˍ paw htaꞈ hpaw laˇ sheˍ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ pui tuˬ, nawˬ tawˇ nuˇ leh yawˇ laˇ ve tawˇ htaꞈ kaˇ peuˬ ve hk'e, teˇ g'aˇ tuˬ po G'uiˬsha a loˍ miˬguiˬ hk'aw lo piˇ daꞈ tuˬ po ngaˬ teˇ g'aˇ tuˬ, ngaˬ ve naˍ paw htaꞈ hpaw laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ ve mawꞈ k'aw htaꞈ hpaw laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ k'aoˍ mui chiˇ mvuh pui tuˬ, nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw geh lo ha lehˬ bon hkawˇ maˇ piˇ tuˬ po, G'uiˬsha a loˍ miˬguiˬ hk'aw lo piˇ laˇ tuˬ po ngaˬ teˇ g'aˇ tuˬ, ngaˬ ve mawꞈ k'aw htaꞈ hpaw laˇ sheˍ.